Ana e vaai i le uki o fika manatu, ua ou iloa ai loa i i, o manatu lelei, o le aualii uma lava nei, e fai uma pemita e omai e tafafao mai. O turi, o turisi le isi. O turisi le isi e matua, aua o lea ua uma ona ou maua foi turisi. O turisi, elevisi, lea la ua ou maua ma manatu. O le aualii ia, e le i ai se faatuatuaga e ova atu i tua. A o le mea e pito i leaga, sa feoloolo tamaiti aoga i Samoa e ta le 10 inisa. A o i, o le 8 lea e faasa. O le ta o le 8 i le afiafi, ae amata ona tasu le moe. E a fai la ou te fai atu ai la, le mea la lea lea ou te fai atu ai, aua la le mea o le fia, a? Fia kama. Fia kama. A lea e ta le 8. E vaai, te iloa a o le faatonuga na e le talanoa mai le faletua. Ana le faasinoa mai le camera ia au, e le saunoa mai. Ae te vaai la i ai, na ona faa, e le o iloa e manatu, a o la e video call, la ou te tilotilo foi penei ua e manatua pe faasasasasa pe. Te vaai na ona faasaga mai o si ona toalua, ou fai atu le lima o le fili. Faapeni. E le atoa ni lima. Lea, vaai. Tasi lava le tama i lima faapenei. A, ae te alofa mai, oh, se a, o lea mau ia faasaga loa. Ua te i la si faletua, i le vaai mai o lau kesa, fai mai, ai sata. Ia, okay, lea la faatoa vaai la tatou. Ia, usa o manatu lelei, e faatonu faapea. O Elevisi. Elevisi. Ia. E kau savali e kua ngā foi. O lea ua uma ua uma ngā ua ia ua uma. Ia fai ngā ku pong. Ale uma ngā sau o Muliaga, le afioga Muliaga Kele, si ona faletua, si ona kausi, kausi o Tuivasa. Uma ngā fai o kaumafutaga matua o la e nofo i tua i le faaseela i tua. Nga uma ngā faasaga ma Muliaga ua o le taimi la moe Elevisi. E faapena. Ae alu pea Mausili. Leai la e se kiko sila la. Au la lea o le mea e. Eye contact. Pau lava la le mea e eseese ai ma Sila. A, e eseese lava la ma Sila. O Sila e ui lava o lea na faasa ma le Facebook. Tusa, tusa pei o le Facebook lava le fili o Sila. Lea la ua tatala. A, lea na tatala na umi lava se taimi. Leva ona I faasa. tatou tusi support sole. Fase faaogo mo tusi au ia i o ia fuma E ave, e ave tusi faamaonia foi, e ave tusi ave. O le ogo e o au tusi lea na ave ae ua i. O la fai la oral submission Samoa, ko sa koe fai tusi. Ioe, a ua fiu mau e ku alu foi e moe i o i o ta. Nga o le mea ua o lua lea na malepelepe i moega. A, ae le i kare, e le i manino. Le o mau. Ae te iloa, pau le, pau le tagata e le taitai maua e laulii ia mea e fai e mau. O mau. E saolelei lava tu faletua i taavale, faatau pampati ua tolu, faatau faguinu, tusa e lau uma lava mea foi lea tu taavale, na sau loa lea e eva le po atoa. O mau, o mau leaga foi manatua, o mau ia e le popole lava foi si ona, a, e le popole lava si ona, o le tala ia, ma, ma faasoa ma, ma le kofi, mai, leai, mai, mai asi, o si ou uso lea, ia, ou te tuufauina lava. Maua mea mai te ula A, mea ou te tuufauina lava. Fai mai e te iloaga le mea o le failogaga mea o le koa foi. Le mama, mama le moa, mama moa foi. Ia, tama na. Le tae vilivili lau mea maka. Fai mai, fai mai, ia o lau tama lea, ia, e tu lava ia. Ae e le o iloa, o lea e tu ai ma le GPS. O nai nai uso la ia. Mea la lea e eseese pau e, o lea la ua ou iloa i sole. E leai la, e leai na o au lava taitai mea o le faapuupuu e ta. Sao. Ma, kau, kau, kau. You sure?